Kiciuś, ja bym chciał tu coś nagrać, a ty mi przeszkadzasz. 806? Nie wierzę. No i zasymulujmy w takim razie brak prądu w sieci, w domu. W końcu mam na testach naprawdę niedrogi przenośny magazyn energii. Jest to All Powers model R600. Jest to najczęściej kupowana ostatnio przenośna stacja zasilania. Kosztuje, uwaga, niecałe 1000 zł, a jej parametry wcale nie wskazują, że powinna kosztować tak mało. Dlatego bardzo chętnie dzisiaj przetestuję tą stację, a dodatkowo do niej, tak jak widać tutaj za mną, stoi sobie ultra lekki, cienki jak karton, giętki panel słoneczny o mocy 100 W, więc można powiedzieć, że jest to niezależna elektrownia słoneczna. W dodatku bardzo taka mobilna. Przerywnik na łapkę w górę i zaczynamy. Aż trudno mi jest uwierzyć, że ta stacja tak aktualnie w przeliczeniu, jak patrzyłem z euro, kosztuje 967 zł. Kod rabatowy oczywiście i link zamieszczam w opisie filmu, także taniej się chyba nie da. Szczerze mówiąc, to jest naprawdę bardzo dobra cena jak na urządzenie, które jest magazynem energii o mocy 600 W z funkcją tradycyjnego UPS-a, obsługujące do 8 urządzeń jednocześnie, wyposażone w akumulatory LiFe po 4, tak jest, to są najlepsze, najbardziej żywotne akumulatory, no i jakże nowoczesne, obsługiwane nawet przez aplikację na telefonie. No a dodatkowo za 400 kupujecie sobie taki panel słoneczny jak ten tutaj za mną, ultra lekki, możecie sobie go zamocować gdzie tylko chcecie, bo jest bardzo łatwy w montażu. No i ładujecie sobie stację darmowym słoneczkiem, jeśli tylko macie pogodne dni. Zacznę może od odpowiedzi na pytanie, po co i dlaczego w ogóle ludzie kupują takie przenośne generatory prądu? No cóż, są ku temu co najmniej 4 powody. Po pierwsze, nie hałasują jak tradycyjny agregat prądotwórczy. Po drugie, nie smrodzą spalinami, no bo nie mają silnika. Po trzecie, można je ładować darmową energią, na przykład słoneczną, takim panelem fotowoltaicznym, a nie benzyną. No i po czwarte, są ultra lekkie, ta waży 5,5 kg, są bardzo estetyczne, więc spokojnie można je zabrać ze sobą na kemping, do namiotu nawet, można spać przy nich podczas gdy pracują, nie ma problemu. Taka stacja jest tak naprawdę takim dużym powerbankiem czy magazynem energii i od powerbanku różni ją tylko to, że może zasilić na przykład maksymalnie tak jak ta 8 urządzeń jednocześnie, a najważniejsze jest to, że może zasilić urządzenia prądem AC, czyli takim jak mamy w gniazdku 230 V. Więc taka stacja w połączeniu z panelem słonecznym jest kompleksowym rozwiązaniem w sytuacji, gdy po prostu nie ma elektryczności lub jest, ale akurat jej braknie z powodu na przykład awarii. Więc tak na co dzień w domu to taka stacja no jakoś bardzo się może nie przyda, no chyba że jest jakaś awaria prądu, ale na przykład jeśli macie działkę z jakimś domkiem na działce, gdzie nie ma prądu i chcecie spędzić tam na przykład weekend w jakichś cywilizowanych warunkach, no to taka stacja jak najbardziej jest w pewnym sensie rozwiązaniem na te problemy energetyczne. Ja używam akurat takich stacji do pracy w terenie, po prostu jako droniarz, ładując swoje drony, podłączając różne urządzenia, oświetlenia i tak dalej. Więc mamy tutaj kompleksowe, niedrogie, bardzo estetyczne, nowoczesne rozwiązanie, szczególnie dla osób, które nie chcą się bawić w jakieś kable, akumulatory, inwertery i tego typu tematy. Oczywiście im większy budżet, tym można sobie pozwolić na większe, mocniejsze, bardziej pojemne urządzenie, ale powiem szczerze, to w zupełności powinno wystarczyć każdemu. Gdy przyszła do mnie paczka z tym urządzeniem, a cała Polska jeszcze nie była pokryta śniegiem, to postanowiłem, że sprawdzę ten panel słoneczny w pierwszej kolejności. Postawiłem go w oknie, żeby sprawdzić, czy w ten sposób można nim ładować stację, czyli tak bez wychodzenia z domu. I nawet, że spoko ładowała się, ale moc niestety no nie była jakaś imponująca. Więc żeby uzyskać jakąś sensowną moc ładowania, panel musi stać na zewnątrz, najlepiej skierowany ku słońcu i wtedy moc wzrasta jakieś 3 razy. Ten panel ma standardowe złączki MC4 oraz przejściówkę z MC4 na jakże uwielbianą przez droniarzy wtyczkę XT60. Panel jest elastyczny, ma otwory mocujące i rzepy w zestawie, więc można go z łatwością zamocować praktycznie wszędzie. Jako ciekawostkę powiem, że mój znajomy, który podróżuje ze swoją rodziną po całym świecie swoją Toyotą
marką Land Cruiserem, ma właśnie podobny panel zamontowany na masce swojego samochodu i sprawdza się to całkiem dobrze. Link do jego profilu macie w opisie filmu, warto pooglądać zdjęcia i filmiki z różnych podróży. To może wystarczy tej gadki, przejdźmy teraz do pokazania, omówienia parametrów tej stacji. Przedni panel urządzenia, jak widać, ma bardzo fajny, nowoczesny wygląd, a po włączeniu na dużym czytelnym ekranie wyświetla się informacja o stanie naładowania, wyrażona w procentach, ale też graficznie w postaci tego niebieskiego paska dookoła wskazań. Po prawej stronie od góry tutaj powinna się wyświetlić moc na wejściu, czyli w zależności czym będziemy ładować stację, pokażą się tutaj różne wartości. Jeśli będzie to zasilanie z sieci, to będzie to maksymalnie do 400 W. Jeśli z panela słonecznego, to można tutaj uzyskać maksymalnie do 200 W, w zależności oczywiście od mocy panela. Poniżej wyświetla się informacja o łącznym poborze mocy czerpanym z tego urządzenia, a jeszcze niżej mamy szacowany czas pracy urządzenia. Standardowo, tak jak w każdym tego typu urządzeniu, znajduje się latarka. Tutaj są oczywiście 3 tryby, w tym awaryjny. Mamy tutaj 2 włączniki poszczególnych sekcji. Tu jest sekcja DC, a tu jest sekcja AC, czyli tutaj mamy prąd zmienny 230 V, a tutaj mamy 4 gniazda USB, gniazdo zapalniczki. Fajnie, że znalazła się tutaj dobrze działająca ładowarka indukcyjna, bo nie wszystkie stacje taką mają. 10 W na wyjściu podczas ładowania indukcyjnego. No i tutaj jeszcze muszę wspomnieć, że jest gniazdo oczywiście 12V, 10A, pod które można sobie podłączyć na przykład lodówkę samochodową, czy jeszcze jakieś inne urządzenia zasilane z 12V. Także ta stacja może maksymalnie zasilać do 8 urządzeń bez korzystania z rozgałęźników. Jej podstawową cechą są 2 tradycyjne 230V gniazdka o mocy 600 W i to jest pełna sinusoida, więc spokojnie można zasilać nawet najbardziej wrażliwą elektronikę bez żadnego stresu, że coś się zepsuje. Stacja naładowana w 100%. Testujemy test prądu AC, czyli parzenie herbaty czajnikiem turystycznym 600W. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Mam nadzieję, że ten test przejdzie. Pobór mocy 603 W, także dosyć sporo. No ale czajnik właśnie tyle nominalnie ciągnie prądu, więc aż się dziwię, że się do tej pory stacja nie wyłączyła, bo jednak ona jest 600W, a jest 603 poboru teraz. Także w sumie to dobrze wróży. No dobra, mamy to. Woda jest zagotowana, bo już tutaj bulgocze. I tak ze 100% zrobiło się 83% w około 3 minuty, także mała pojemność, to i szybko spada. Ale herbatka jest. A po herbatce fajnie by było coś obejrzeć, więc podłączyłem telewizor. Pobór prądu 57 W w tym momencie, przewidywalny czas pracy około 3 godzin, także trochę można pooglądać. 82% stan baterii w tym momencie. Jest. Słuchajcie, tam 628 poboru widziałem przez chwilę, zaraz zobaczymy. Na maksa jak dam. No, powiem szczerze, wiertarka działa aż miło. Także spoko można robić w terenie. No dobra, sprawdźmy może, jak działa zabezpieczenie przeciążeniowe. Mam tutaj opalarkę, która czerpie dużo więcej watów niż ta stacja, także zobaczymy, czy się wyłączy. Uwaga. 806? Nie wierzę. Ale jaja, słuchajcie, 8... O jest, teraz się wyłączyło. Widać jakiś tutaj komunikat E1. Słuchajcie, nominalnie ta stacja ma 600 W, było 800 kilka watów przez kilka sekund. Niby ona ma w piku maksymalnie 1200 W i to chyba by się zgadzało. No akurat ta opalarka nie ciągnie 1200 W, podejrzewam, więc powiem szczerze, jestem pozytywnie zaskoczony. Naprawdę działa to dobrze. Wyskoczyło zabezpieczenie, jest błąd 1, wystarczy ją teraz zrestartować, będzie ok. Co ciekawe, producent chwali się, że podczas gdy ta stacja jest zasilana prądem zmiennym, czyli z gniazdka sieciowego, to może działać w trybie klasycznego UPS-a, co jest pewnym nowum, bo poprzednio testowane przeze mnie stacje były zasilane prądem DC, czyli po prostu były zasilane zasilaczami, gdzie najmocniejszy miał chyba 200 W, o ile pamiętam, i to była troszeczkę większa stacja, a tutaj mamy 400 W maksymalnego wejścia.
więc dużo więcej. I o ile zobaczycie sobie poprzedni mój filmik o poprzedniej stacji, którą testowałem, która też była zasilana wejściem AC, czyli po prostu z gniazdka sieciowego, no to tamta po prostu nie działała w trybie UPS-a, a ta ponoć ma działać i mam zamiar to właśnie teraz sprawdzić, podłączając mój komputer, bo tak będzie najprościej. Tutaj jest kabel 3-pinowy, którym zasilam stację. W tym momencie wyświetla nam się tutaj ikonka UPS, no i stacja jest ładowana prądem sieciowym, w tym momencie 318 W, 319 nawet watów, a do gniazdka stacji podłączony jest z kolei sam monitor, już nie podłączałem całego komputera, tylko sam monitor, więc jeśli ma to być jakoś uwidocznione, no to po prostu powinien zgasnąć monitor. No i zasymulujmy w takim razie brak prądu w sieci w domu. Co się dzieje? Nic się nie dzieje, monitor nadal chodzi, wszystko się zgadza, stacja działa w trybie UPS-a i o to właśnie chodziło. W tym momencie cały czas mamy ładowanie. Według producenta ta stacja od 0 do 100% potrafi naładować się z gniazdka w około 1 godzinę, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Jak już jesteśmy przy tematach zasilania, to tutaj jest taka zaślepka, pod którą znajduje się po prostu gniazdo zasilania na ten 3-pinowy tradycyjny komputerowy przewód, bezpiecznik i gniazdo XT60, pod które podłącza się na przykład panel słoneczny lub w sumie można zasilić tą stację również na przykład, nie wiem, z samochodu. Wystarczy tylko odpowiednia przejściówka z gniazda zapalniczki na XT60 i nie ma problemu. No jeszcze w ramach takich fizycznych, namacalnych testów podłączę kilka urządzeń, żeby zobaczyć, jak to wszystko się ładnie tutaj wyświetla na wyświetlaczu. Najbardziej prądożerna oczywiście ładowarka do mojego DJI Mavica 3 już zaczyna się tutaj świecić, także ładowanie się zaczęło. No i mamy, uwaga, 57 watów na wyjściu. Dołączmy do tego jeszcze radyjko. Zobaczymy, ile ono tak naprawdę pobiera podczas ładowania, ale raczej niedużo. Na pewno jakieś dodatkowe waty. No trochę sobie tam pobiera. Jest w sumie 70 watów. Jeszcze możemy dołączyć do tego oczywiście telefon, który się będzie ładował indukcyjnie, o ile go dobrze tam ustawię. No i włączmy jeszcze gniazdo AC. Podłączę z powrotem ten monitor i zobaczymy teraz, ile będzie nam się wyświetlało na wyświetlaczu, jaki będzie też szacowany czas. Dobra, monitor się uruchomił, mamy 91 watów na wyjściu, czyli maksymalny całkowity pobór w tym momencie, jaki mamy ze wszystkich wyjść, to jest 91 watów. Wyświetla się tutaj co prawda godzina, ale nie wyświetlają się niestety minuty. Minuty natomiast wyświetlają się na aplikacji i zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda na apce. W tym momencie jestem połączony przez aplikację All Power ze stacją. Jak widać na ekranie i na aplikacji wyświetlają się te same informacje, z tym, że jeśli chodzi o czas pracy urządzenia, tutaj jest bardziej dokładniejsza informacja i pokazuje nam dokładnie 2 godziny, na przykład 1 minutę. Teraz godzinę 59 minut, no tutaj jest to zmienne i pokazuje się co do minuty, a tutaj jedynie co do godziny, więc tutaj jest bardzo dokładna informacja. Możemy sobie zdalnie wyłączyć na przykład gniazdo AC, czyli powinien zgasnąć monitor. Proszę bardzo. Tak samo to dotyczy gniazd DC. Wystarczy sobie nacisnąć. W tym momencie mamy wyłączoną całą sekcję DC. Możemy też sobie tutaj włączyć lub wyłączyć lampkę na stacji i zmienić częstotliwość pracy gniazda AC z 50 na 60 Hz. Tutaj są jeszcze jakieś dodatkowe funkcje Eco Mode, tryb pracy i to, kiedy stacja ma się wyłączyć, jeśli jest w trybie takiej bezczynności. Także dosyć proste informacje, prosta obsługa. Fajnie, że można sobie to obsłużyć zdalnie. Jakby to powiedzieć, jest to komfortowa sytuacja w momencie, gdy chcemy iść spać i ostatni gasi światło. W kilku słowach na zakończenie powiem, że ta stacja naprawdę zaskoczyła mnie. Po pierwsze właśnie niską ceną. Nie spodziewałem się, że te funkcje wszystkie, które tutaj są, będą działać tak jak trzeba. No jednak cena jest niska, to spodziewałbym się, że tutaj coś może być nie tak. Wszystko działa tak jak należy. Jest indukcja, jest LiFePO 4. Jest UPS, który działa naprawdę dobrze, podłączony do sieci i to z dużą mocą, więc czego jeszcze można chcieć więcej, nie wiem. Z czystym sumieniem mogę polecić tą stację. Oczywiście kod rabatowy z linkiem macie w opisie filmu, także warto skorzystać, póki jeszcze są takie ceny, bo nie wiem, czy to jest jakaś obniżka akurat, czy nie, czy właśnie promocja. W
każdym razie z czystym sumieniem polecam. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzu, chętnie odpowiem, póki jeszcze tą stację będę tutaj trochę miał. No i widzimy się w następnym odcinku. Dajcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć!